Пермскӧй крайын содіс рождаемость и чинліс кулӧм отирлӧн лыд. Эттшӧм даннӧйезӧн торйӧтчӧ краевӧй администрация. Кытшӧм ситуация кагаяс шогмӧм сьӧрті витсьӧ округись торья районнэзын, эта йылісь менам коллегалӧн материалын. Регионись ЗАГС-лӧн комитет торйӧтчӧ, мый керӧм даннӧйез сьӧрті чужӧм кагаэзлӧн лыд ӧння кадӧдз Пермскӧй крайын бура содіс. Тавося год вылӧ рождаемость лэбис 2 процент вылӧ, 15 тысячасянь 16 тысячаӧдз. Этна показатель сьӧрті эмӧсь лидеррез. Ны коласӧ пырӧ Гаинскӧй район, а сідзжӧ лунвывся район Кочёвскӧй. В сравнении с прошлыми годами за 5 лет на 20 июня у нас рост рождаемости значителен. В 10-м году был 74, и потом резкий спад. В 11-м 59 человек, в 12-м 58, в 13-м опять же 59, и в этом году на 20 июня пока 71 человек. Сідзжӧ унажык семьяэз пондісӧ аркмыны Юрлинскӧй районын. Татісь ЗАГС отделын актовӧй гижӧммез кагалӧн регистрация сьӧрті невна содісӧ. В этом году у нас идет незначительное повышение рождаемости. Это на 13 рождений у нас больше в этом году. Рождается в основном, одинаковое количество родилось, что девочек, что мальчиков, по 32. По статистическим данным, конечно, рождение будет больше, потому что учет идет по иным критериям, а у нас как только по записям актов гражданского состояния. Так как родильного отделения у нас нет, большинство рождений записывают и в городе Кудымкаре, и в Перми, и в других городах. Лоны многодетнӧйезӧн Юрлаын зэв бура оз тэрмасьӧ. Етша условиеэз бур быдтӧм понда. Ӧні программаэз материнскӧй капитал сьӧрті вежсьӧны. Мый Кудымкарскӧй район сьӧрті, дак эстӧн многодетнӧй семьяэзлӧн лыд содіс. Сэтшӧммез 69, 69. Кӧть и чужӧны етшажык, нежели кулӧны. На сегодня в отделе ЗАГС Кудымкарского района зарегистрировано 575 актовых записей. Это меньше, чем в прошлом году за этот же уровень. Ну, конечно, к сожалению, самое большое количество актовых записей — это о смерти. На сегодня уже зарегистрировано 217. А рождение у нас зарегистрировано 182 актовые записи. Немножко, на 10, но больше на этот же уровень прошлого года. Шогмӧны унажык зоночкаэз. Талуння лун вылӧ 99, 99, нылочкаэз 82, 82. Семьяэз янсалӧны буржыка, нежели гӧтрасьӧны. И быдӧс эта гижӧмыс видзсьӧ торйӧн. ЗАГС-лӧн отделын актовӧй записез 1926 годсяӧсь и талунняӧсь, ӧтамӧд кӧть не ӧткодьӧсь. Июль медодзза лунсянь гижӧтлӧн формат вились вежсяс. И кӧть и видзсьӧ история кӧртовӧй жыррез пытшкын, проверкаэз нія оз ордйӧ. Человек приходит, чтобы быстрее найти актовую запись. Все эти актовые записи у нас заведены в электронный архив. А в свободное время проверяем этот архив. Если есть ошибки, устраняем их, добавляем, может быть, что-то, чтобы было все в норме. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.